Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Чысиаты Алина. 10 аз сабыр ӕмӕ сыгъдӕг арвы бын, 10 аз нымад паддзахад. 2008 азы 26 августы нын Уӕрӕсейы Федераци нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, уый фӕстӕ ма нын нӕ хӕдбардзинад банымадтой ноджыдӕр цалдӕр бӕстӕйы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ фыст цӕуынц бадзырдтытӕ хицӕн къабӕзты. Абон Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты уӕлдӕр тӕрхондӕтты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бафыст ӕрцыд сӕрмагонд бадзырд. Бадзырд бафыссыны церемонийы хайад райстой паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Александр Захарченко. Хуссар Ирыстоны адӕм стыр аргъ кӕнынц Донецкы адӕмӕн ӕмӕ нӕ хӕларадон ахастытӕн. Ахӕм ныхӕстӕй райдыдта Бибылты Анатоли йӕ фембӕлд Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Александр Захарченкоимӕ. Нӕ адӕм сӕхимӕ ӕввахс исынц, Донецкы Адӕмон Республикӕйы цы цаутӕ цӕуы ӕмӕ Украинӕйы хунта адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ аразы, уыдон, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Это неприемлемо в современном мире, в сегодняшнем мире. Это дико. К сожалению, мы через эту дикость тоже прошли, тоже такие же боевые действия в течение почти 20 лет перманентно этой войны с убийствами, с терактами. Эту историю мы знаем очень хорошо, и мы очень хотим, чтобы народ Донецкой Народной Республики ушел уже от войны и начал свою мирную жизнь, которую они всегда ценили, любили и которой, в принципе, всегда и занимались. Я желаю мира Донецкой Народной Республики. Вас приветствую здесь, на земле Южной Осетии. Александр Захарченко банысан кодта, ӕхсызгон ын кӕй у Хуссар Ирыстоны уӕвын, республикӕйы бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад исын, уӕлдайдӕр та ахӕм ахсджиаг бӕрӕгбоны. Нӕ адӕмтӕ иу кӕны канд советон дуджы рӕстӕг нӕ, фӕлӕ ма нырыккон истори дӕр. Хуссар Ирыстон нын ссис ӕфсымӕр, банысан кодта Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг. Мы прошли то же самое, что проходили вы. Я вчера смотрел выступление на стадионе. Хочу сказать, под впечатлением до сих пор. У нас тоже погибают дети, мы тоже за свою свободу платим кровью наших дочерей, сыновей нашей земли. Мы связаны новейшей историей, мы прошли те же испытания, и, к сожалению, до сих пор еще наша республика проходит. Но я уверен, что с вашей помощью, с помощью Российской Федерации мы это преодолеем. Хочу поздравить еще раз всех осетин с этим праздником. Для нас он тоже родной, и поверьте, все ваши успехи, все ваши достижения – это наши достижения. Мы радуемся за вас, мы огорчаемся вашим неудачам. Для нас вы родные, вы наша семья, вы наше сердце, вы наша кровь. Президент ма банысан кодта, символикон кӕй у Хуссар Ирыстоны суверенитет Уӕрӕсейы Федераци кӕй банымадта, ууыл 10 азы сыхӕсты цытӕн бӕрӕгбонон концерты Донецкы ансамблы хайадист ӕмӕ ныфс бавӕрдта, ацы традици дарддӕр кӕй кӕндзӕн. Донецкы театры артисттӕ дӕр кӕй ахъаздзысты Хуссар Ирыстоны драмон театры сценӕйыл. Уый фӕстӕ дзырд цыд бадзырд бафыссыны тыххӕй дӕр. Президент банысан кодта, ног бадзырд ноджыдӕр иу къахдзӕф кӕй у дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмархайд ӕмӕ ӕмкуысткӕнынад фӕахъаз кӕнынӕн. Это и еще один шаг к тому, что мы определили в подписании нашего рамочного большого договора. Этот процесс идет, и я думаю, сегодня вот это событие, подписание соглашения, является продолжением тех шагов, понятных, четких, которые мы с вами определили. Уый фӕстӕ уыд Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты уӕлдӕр тӕрхондонты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссыны церемони. Очень приятно познакомиться. Бибылты Анатоли банысан кодта, ног бадзырд фадат кӕй ратдзӕн дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ фенгомдӕр кӕнынӕн. Президенты указмӕ гӕсгӕ Донецкы уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Эдуард Якуповский хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй ӕмӕ «Во знаменование десятилетия в Отечественной войне народа Южной Осетии» майданӕй та хорзӕхджын ӕрцыд Донецкы уӕлдӕр тӕрхондоны департаменты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Михаил Кульбида. Донецкы уӕлдӕр тӕрхондоны ведомствӕйы хорзӕх «За заслуги перед судебной системой» майдан та лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Коцты Олесяйӕн. Уый фӕстӕ фысымтӕ ӕмӕ уазджытӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Официалон хайы фӕстӕ дыууӕ бӕстӕты уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдӕрттӕ лӕмбынӕгӕй дӕр радзырдтой, цы къахдзӕфтӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн бафыст бадзырды фӕлгӕтты. Мы сможем передавать правовую информацию, мы сможем делиться определенным опытом, мы сможем организовывать круглые столы и семинары для наших коллег, для того, чтобы, вероятно, рассказать о практике применения законодательства, о каких-то общих интересных судебных делах, которые так называемые резонансные, которые, может быть, были бы интересны для их детального анализа нашими коллегами. Вчерашняя наша беседа дала мне точное понимание того, что мы на правильном пути, потому что уже эта встреча дала очень много, по крайней мере, я могу отвечать за себя. Есть что взять на заметку, есть что применить у себя. И мы, конечно, рассчитываем быть точно так же полезны для наших коллег с Донецкой Народной Республики. Благодарен вам за ту инициативу, которую проявил Верховный суд Республики Южная Осетия в намерении заключить соглашение о взаимодействии в различных сферах. Тому, что Олеся Аскаровна сказала, еще могу добавить только то, что я не сомневаюсь, что наша работа также послужит толчком к развитию национального законодательства Донецкой Народной Республики и Республики Южная Осетия. Бадзырд бафыст ӕрцыд фарон дыууӕ бӕстӕты хсӕн цы сӕрмагонд бадзырд бафыст ӕрцыд, уый фӕлгӕтты. Тыбылты Эльвира, Тъехты Джони, информацион рауагъд «Абон». Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 10 азы сӕххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыд бирӕ уазджытӕ. Уыдон нымӕцы уыд, Уӕрӕсейы фӕстӕ нын нӕ хӕдбардзинад цы бӕстӕтӕ банымадтой, уыдонӕй сӕ иу, Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечник дӕр. Абон ӕй йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Фембӕлды фӕдыл у бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президент бузныг загъта Леонид Пасечникӕн, нӕ республикӕйы хӕдбардзинадыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн цы бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыд, уым хайад кӕй райста, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, ирон адӕммӕ сӕ къухы хӕдбардзинад кӕй бафтыд стыр тугкалӕн хӕсты фӕндагыл рацӕугӕйӕ. Ценность вот этого праздника состоит в том, что те люди, которые грудью встали на защиту своей Родины, и ту цену, которую они заплатили, заплатил народ в целом Республики Южная Осетия, стоило того, чтобы сегодня наши дети жили в мире, в спокойствии. Я всегда люблю, как люблю, я повторяю это каждый раз, и для нас самая главная ценность и самая главная победа, в чем она заключается, это то, что наши дети больше не вздрагивают от взрывов. Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечник Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд фыццаг хатт ӕмӕ баззад райгондӕй. Я до сих пор, если честно, нахожусь под впечатлением вчерашнего театрализованного представления. Я хочу сказать, что тот народ, который настолько помнит и чтит свою историю, он, вы правильно сказали, он непобедим. Такой народ сломить невозможно. Луганскимӕ махӕн ис бадзырдтӕ экономикон сферӕйы, афтӕ ма бафыст ӕрцӕудзысты ӕндӕр бадзырдтӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы размӕцыды ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады хъуыддаджы. Уверен, что в ближайшее время мы подпишем межгосударственный договор между нашими республиками, наладим дипломатические отношения. Так или иначе, экономические отношения, они есть. Наши торгово-промышленные палаты, они подписали соглашение, плотно работают, за что я хочу обоим нашим руководителям выразить благодарность. И я думаю, что наши отношения и дальше будут наращиваться. Спасибо вам, что приехали, спасибо, что разделили с нами вот этот великолепный праздник. Президент Бибылты Анатоли Леонид Пасечникӕн ныфс бавӕрдта, Хуссар Ирыстоны ӕрдыгӕй сын алыхатт дӕр кӕй уыдзӕн стыр ӕххуыс. Ӕмӕ куыд ӕндӕр бӕстӕты, афтӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы дӕр кӕй хъуамӕ уа фыццаджыдӕр сабырад. Я знаю, у вас очень напряженная ситуация в республике. Связано это, как и в принципе в Донецкой Народной Республике, с тем, что народ хочет отстоять свое право жить, жить в мире, жить в гармонии. И я думаю, что какие бы артиллерийские налеты не были, какие бы вооружения не принимались, все равно против воли народа идти очень тяжело. Фембӕлды кӕрон Леонид Пасечник Бибылты Анатолийы фӕхуыдта Луганскы Адӕмон Республикӕмӕ. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хӕдбардзинад банымайыны цытӕн уагъд ӕрцыд турнир ӕмбуар хӕстӕй. Турниры сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой куыд нӕ республикӕйы, афтӕ Цӕгат Кавказы республикӕты тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Тох рауад цымыдисон. Турниры уӕлахиздзауты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ дарддӕр сты спорты галуан Олимп-ы. Ам фыццаг хатт уагъд цӕуы Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны тыхон структурӕты хсӕн ӕмбуарӕй хӕст кадевитӕй турнир. Ардӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм, цӕмӕйдӕриддӕр рингыл чи ис, уыдоны фарсмӕ балӕууой. Ӕмбуарӕй хӕстӕй турниры хайад райстой Дагъыстан, Цӕцӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны тыхон структурӕты кусджытӕ, кӕцытӕн ӕнтыстытӕ ис спорты хъуыддаджы дӕр. Турниры размӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады расидыны боныл 10 азы сыххӕсты цытӕн президенты номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта фӕсивӕд, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Ирон адӕмӕн ма цы нысаниуӕгджын боны цытӕн арфӕйы фӕндиӕгтӕ загъта ӕмбуарӕй хӕст кадевиты федерацийы президент Зауыр Абдурагимов. Добрый вечер, дорогие друзья. Принести свой вклад в укрепление отношений между Россией и Южной Осетией. Я хотел пожелать вам, дорогие друзья, братья и сестры, ваша земля благодатна. Я желаю ей процветания и мира над небом. Турнир байгом Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕй. Ацы хуызы ӕмбуарӕй хӕст иу бакастӕй схонӕн ис ӕнӕфӕткъуыйӕ тох, фӕлӕ йӕм лӕмбынӕг куы бакӕсай, уӕд дзы ис бирӕ хицӕндзинӕдтӕ. Ис дзы 2 раунды, тох фӕцӕуы 5 минуты. Рингыл архайджытӕм ма бар ис, цӕмӕй архайой хъуыды кӕныны ӕгъдӕуттӕй. Фыццаг къорд рингмӕ хуынд уыдысты Дагъыстаны Росгвардийы кусӕг хӕстон самбойӕ дунейы чемпион Магомед Авдибир ӕмӕ Дагъыстайнаг республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады минӕвар Гаджиев Магомед. Цӕцӕны республикӕйы турниры хайад райстой хӕстон клуб Ахматы хайадисджытӕ. Сӕ иу Селимов Беслан рингыл фембӕлд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусӕг Джиоты Иналимӕ. Уыдон тох кодтой 65 килограмм уӕзы категорийы. Фӕуӕлахиз Селимов Беслан схорзӕхджынӕй кодта Гӕззаты Вадимы номыл милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Плиты Игорь. Турниры сӕйраг приз уыд президенты номыл кубок рамбулын. Ацы хорзӕхыл 70 килограмм уӕзы категорийы тох кодтой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусӕг Тедеты Азӕмӕт ӕмӕ паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусӕг Коцты Алан. Тох уыд цымыдисон. Фыццӕгӕм раунды сӕ тыхтӕ разындысты ӕмхуызон, фӕлӕ дыккӕгӕм раунды Коцты Алан рамбылдта турниры сӕйраг приз. Алан тыхон структурӕты хсӕн турниры хайад фӕисы арӕх ӕмӕ йын вӕййы хорз ӕнтыстытӕ. Уыдис машы турник, ма соперникӕн фембӕлдтӕн, ма мӕн тыххӕй госохранов второй лошади, ма сын возвращаю фӕстӕмӕ сӕ первый место госохранӕн. Поздравляю Ирыстоны дӕсасы независимость нӕниз нӕмаст хӕст шведис ми ма калфена термастер нӕниз ма нӕмаст. Турниры фӕстӕ нӕ исӕн къордӕн ӕмбуарӕй хӕст кадевиты федерацийы президент Заур Абдурагимов бӕстондӕрӕй радзырдта турниры фӕдыл. Йӕ зӕрды ис, цӕмӕй йӕ уадзой ӕрвылаз дӕр ӕмӕ дзы хайад исой фылдӕр бӕстӕтӕ. Южная Осетия, вообще сам дух, который здесь присутствует, это дух воинов. Тем более предки передавали все эти знания. И поэтому у нас наконец-то есть возможность вам передать наши навыки, чтобы у вас продолжались такие замечательные мероприятия. Но единственное, корни у вас есть, и это важно. И мы не позволим никогда, чтобы враг пытался любым способом вынюхивать, где, что, где, как. Мы всегда в боевой готовности. Россия всегда поддерживает свои братские народы, тем более Южная Осетия – это достойный великий народ. Ӕмбуарӕй хӕст кадевит фыццаг хатт уагъд кӕй цыд Хуссар Ирыстоны, уый тыххӕй йӕ сусӕгдзинӕдтӕм чи цымыдис кодта, уыдон нымӕц уыд бирӕ. Йӕ хайадисджытӕ та сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уыд дзы цасты баззайджытӕ, фӕлӕ уый афтӕ вӕййы, сӕйрагдӕр у, ӕмӕ дзы хайад чи райста, уыдон алы хатт дӕр цӕттӕ кӕй вӕййынц сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Ӕмӕ уымӕн равзӕрстой тыхон структурӕты службӕ кӕныны куыст дӕр. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбоны цытӕн ма уагъд ӕрцыд ноджыдӕр иу турнир шахмӕттӕй. Хайад сӕ райстой нӕ республикӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Турниры спонсор у паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Йӕ уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцыд майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ паддзахадон телекомпани «Ир-ы эмблемӕимӕ. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианнайы репортаж. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 10 азы сыххӕсты боны цытӕн ма паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд шахмӕтты турнир. Турнир сорганизаци кодтой шахмӕтты федераци, паддзахадон университет ӕмӕ телекомпани «Ир», паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы ӕххуысӕй. Это признание дало большие возможности нашей республике. Мы получаем возможность развиваться во всех сферах. И вот в шахматы одна из многих сфер, которые сейчас у нас развиваются. Это первый турнир в новейшей истории Южной Осетии, который мы провели по блицу, молниеносным шахматам. Раньше подобных турниров у нас не было. Турниры сӕйраг спонсор паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директор Чилӕхсаты Георгий йӕ раныхасы рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, ӕмӕ шахмӕттӕ дӕр спорты ӕндӕр хуызты ӕмрӕнхъ кӕй суыдзысты адӕмӕн уарзон. Турниры хайад исы 25 адӕймаджы ӕппӕт республикӕйӕ, куыд хистӕр кары, афтӕ скъоладзаутӕ дӕр. Турниры хайад райстой Цӕгат Ирыстоны шахматисттӕ дӕр. Я хочу сказать, что у нас социальный турнир, то есть растет мастерство спортсменов, и плюс каждый участник получит приз, чтобы ни один человек не остался недовольным, даже тот, кто занял последнее место. Алы хайадисӕг дӕр райста абон турниры спонсорты бацӕттӕгонд призтӕ. Ахӕм турниртӕ фӕсивӕды разӕнгард кӕнынц спорты ног бӕрзӕндтӕм хизынмӕ. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ. Занимаюсь шахматами четвертый год, как я уже говорю, и мне нравится это дело. Я планирую по возможности достижений самых высоких, по возможности, конечно. Если мне, ну, как получится, так хочу побеждать. Я играю в шахматы недавно, уже 2 года. Шахматы мне нравятся, я хочу дальше продолжать играть, усовершенствоваться. Сегодня я занял 3-е место. Хочу в следующем занять 1-е. И выйти на большой уровень игры. В заключение я еще раз хочу поблагодарить государственную телерадиокомпанию «Ир» и лично его директора Георгия Геноевича за оказанную нам материальную помощь, благодаря чему вот этот хороший турнир состоялся, а также ректора Государственного университета Вадима Бутазовича за предоставление нам этого прекрасного зала и за то, что мы смогли провести такое хорошее соревнование. Шахматты федерацийы плӕнтты ис, цӕмӕй хӕларадон хъазт ауадзой цӕгатирыстойнаг шахмӕтты ӕмбырдгонд командӕимӕ. Турнир цы боны уагъд ӕрцӕудзӕн, уый нӕма бӕрӕг нӕу, фӕлӕ снысан кӕндзысты 12 сентябрмӕ, республикӕйы хӕдбардзинады расидыны бонмӕ. Цоциты Марианна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Бӕрӕгбон адарддӕр Цхинвалы централон стадионы концертӕй. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны артисттӕ, уӕрӕсейаг эстрадон къорд «Стрелки», зарӕггӕнджыты къорд «Бандерос», лазерон шоу ӕмӕ цымыдисон фейерверк ӕвдыст ӕрцыдысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕ баззадысты ирд тӕлмӕнтимӕ. Концертӕй ӕхцондзинад райста нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира дӕр. Хӕдбардзинад банымайыны цытӕн бӕрӕгбонон концерт уагъд цыд Цхинвалы централон стадионы. Концертон программӕйы хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зындгонд ӕмӕ уарзон артисттӕ. Афтӕ ма зындгонд уӕрӕсейаг зарӕггӕнджыты къордтӕ. Аив фӕлыст сценӕйыл артисттӕ сӕхи хатыдысты иттӕг хорз. Стадион йемыдзаг уыд адӕмӕй. Сценӕ сфӕлыстой уӕрӕсейаг специалисттӕ. Лӕмбынӕг хъусдард здӕхт ӕрцыд визуалон ӕмӕ мырон эффекттӕм дӕр. Уый фӕрцы артистты хъӕлӕстӕ хъуыстысты уӕлдай зӕрдӕмӕхъаргӕ. Бӕрӕгбоны циндзинад адӕмимӕ дих кодтой хуссарирыстойнаг уарзон артисттӕ. Шансонье Тасойты Игорь, Катыккоты Нина, музыкант ӕмӕ зарӕггӕнӕг Хъуылымбегты Сослан йе мкъай Екатерина Бисероваимӕ, Кристина Гогинова, Куыдзеты Игорь, Биазырты Алла, музыкалон къорд Симпатика, рэпер Мистер Революшн, Республикӕ Хуссар Ирыстон сгуыхт артисттӕ Хаситы Сослан, Икъаты Ибрагим ӕмӕ Бекъойты Вану, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы сгуыхт артисткӕ Саппиаты Залинӕ сыххӕст кодтой йӕхи фыст музыкалон композици. Бӕрӕгбонон концерты ма хайад райстой зындгонд артисттӕ Тайсайты Олег, оперон зарӕггӕнджытӕ Хӕбӕлаты Лали, Къаболаты Руслан, Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Амага Готти, Ирыстоны адӕмон артист Дауыраты Эдуард, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Хъуылаты Агуындӕ. Скрипкӕйы цагъдӕй сценӕмӕкӕсджыты дисы ӕфтыдта Тадтаты Григорий. Уый фӕстӕ сценӕмӕ рахызтысты уӕрӕсейаг эстрадон къорд «Стрелки». Уыдон сӕххӕст кодтой сӕ репертуары иууыл зындгонддӕр зарджытӕ. Сценӕмӕкӕсджыты уӕлдай къухӕмдзӕгъд сразӕнгард кодтой уӕрӕсейаг зарӕггӕнджыты къорд «Бандерас». Ацы зарӕггӕнджытӕ фыццаг хатт нӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны. 2009 азы зарӕггӕнджытӕ концерт лӕвӕрдтой Цхинвалы драмон театры бӕстыхайы раз. Ӕмӕ та ныр дӕр сӕ зарджыты ӕхцонхӕссӕг зӕлтӕ тадысты рымбырдуӕвджыты зӕрдӕты. Стыр сюрприз рымбырдуӕвджытӕн уыд лазерон шоу. Уым ӕвдыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурон, духовон ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ. Лазерон шоу уыд президенты лӕвар бӕрӕгбонмӕ. Уый фӕстӕ арвыл 10 минутӕй фылдӕр тӕмӕнтӕ калдтой фейерверчы алыхуызон стъӕлфӕнтӕ. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом 12 августы Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 15. Дзауы районы хур боныгъӕд, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 14. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд, бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры район дӕр кӕсдзӕн хур, бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур, бонӕй 28 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 17. Ахӕм уыдысты нӕ бӕрӕгбонты цымыдисон хабӕрттӕ. Ӕмӕ сӕ ӕрвылхатт дӕр нысан кӕнут ӕнӕниз, уӕнгрог ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Ӕз та уын зӕгъын, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.